This man from Abia, Representative Alex, wey assault Humber driver, you understand, come out, come apologize to Nigerians. After Very Dark Man don call am out, you understand? Now, na him dey plead say make Nigerians, everybody forgive am, forgive wetin he do. He know say he dey wrong. You understand? So anything wey be say he talk there during that, you know, record wey they play, say he regrets saying all those things and he regrets everything wey be say he do to that Uber driver. You understand? Say make dem forgive am. Say na human. You understand? So when we all believe say all humans are entitled to make mistake, nobody's above mistake. But if they no dey do all these people like this, make dem for dey understand say everybody get equal rights in justice. You understand? So they will never change. You understand? So supposing this man, the Uber guy, no fit, no bring out the conversation wey happen there between him and this Alex of it. So all these things we for no know. There are many people wey be say they don still encounter this kind of, you know, situation. Wey be say many people don assault them like that. Wey be say they no see mouth take talk. They no be everybody get that sense or that, you know, wetin I dey try to talk about, to take bring out phone or come dey, even if you no make video, put am for record to understand, to hear wetin dey play, so that people fit go be evidence. You understand? So suppose say that guy come out, come dey talk am, people will not believe him. You understand? So people will not believe that guy. Like, just like the one wey be say e happen to that guy wey Portable just dey, you know, gbagbos. Supposing say somebody no make that video wey Portable for dey gbagbos the guy, nobody for know say that kind thing dey happen. You see as this man now take come out, come apologize to Nigerians, but that one no mean say make the House of Reps, make dem no take action. They need to take action to serve as an example to others wey be say because they get power, they dey power, they are into politics, get small money, they'll begin to bully everybody wey they see. All the words wey come out from that man mouth through that conversation, so wey dem, you know, you go from there know say that man so, e too get pride for body. You understand? So na person wey be say if you get an opportunity to take humiliate you, you go just dey climb you dey go. You understand? So, but that one come pass. He say make Nigeria make dem forgive am. Go watch the video. Make you see for yourself. Make sure you share and make others see am. I just want to state once again that I am human. Even though there was things were said, and those things I regret. I apologize to all Nigerians. Regardless of the provocation, there should be no reason why I should react in that form. So I want to use this opportunity to appeal to all Nigerians. Let us let what has happened remain in the past, and let us forge forward. Thank you once again.